Hello teacher, and welcome everyone to my video. Today I will talk about the 13 water constant situation of UN world. The first is the climate change. Water is a primary medium through which we will feel the effect of the climate change. Water availability is becoming less predictable in many places, and increase the evidence of flooding threatening to the reservoir supply and sanitation facility and contamination water source. In some regions, there are exacerbatedly water scarcity and thereby negatively impacting people's health and productivity. Ensuring that everyone has access to sustainable water and sanitation service in critical climate change mitigation to strategy for the year ahead. การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับน้ำเนี่ยเป็นสื่อหลักที่ทำให้เรารู้สึกถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศความพร้อมของน้ำที่สามารถใช้การได้น้อยลงในหลายพื้นที่และอุบัติการน้ำท่วมที่เพิ่มขึ้นในหลายจุดทำลายจุดน้ำและสุขาภิบาลรวมถึงแหล่งน้ำปนเปื้อนด้วยนะครับในบางภูมิภาคเนี่ยแหล่งน้ำขออภัยนะครับในบางภูมิภาคภัยแล้งเนี่ยกำลังทำให้เกิดความขาดแคลนน้ำขั้นรุนแรงส่งผลเสียต่อสุขภาพและผลผลิตของผู้คนการสร้างความมั่นใจว่าทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงบริการน้ำสุขาภิบาลที่ยั่งยืนได้เนี่ยเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่เลือกนะครับการบรรเทาการเปลี่ยนแปลงของและยังเป็นการบรรเทาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่สำคัญสำหรับปีต่อๆไปด้วย Second, disaster. When disaster strikes, it usually manifests itself through the water, flood, landslide, tsunami, storm, heat wave, and cold spell. Drought and waterborne disease outbreaks are all becoming more frequent and more intense. The impact and cost of these events are exacerbated by such factors as unplanned urbanization and degradation of ecosystem service, reducing risk to and improving the resilience of water. Water and sanitation service will be key to maintain access during the climatically uncertain future. ข้อ 2 ภัยพิบัติเนี่ยเมื่อเกิดภัยพิบัตินะครับมักปรากฏผ่านน้ำอุทกภัยดินถล่มสึนามิพายุคลื่นความร้อนคลื่นเย็นความแห้งแล้งและการระบาดของโรคทางน้ำที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผลกระทบและความเสียหายของเหตุการณ์รุนแรงเหล่านี้เนี่ยส่งผลต่อปัจจัยต่างๆนะครับเช่นการขยายตัวเกิดจากปัจจัยต่างๆเช่นการขยายตัวของตัวเมืองโดยไม่ได้วางแผนความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศดังนั้นการลดความเสี่ยงและปรับปรุงความยืดหยุ่นของบริการน้ำเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญในการที่ทำให้ทุกคนยังเข้าถึงน้ำในช่วงอนาคตที่ไม่แน่นอนของสภาพอากาศเหล่านี้นะครับ The third, ecosystem. Ecosystems such as the forest, wetland, and grassland are the critical part of the global water cycle. All fresh water ultimately depend on the continued healthy functioning of the ecosystem, and recognizing the water cycle as a microphysical process is essential of achieving sustainable water management. ระบบนิเวศนะครับระบบนิเวศเช่นป่าไม้ที่ชุ่มชื้นทุ่งหญ้าเป็นส่วนสำคัญของวัฏจักรน้ำทั่วโลกในที่สุดน้ำจืดทั่วโลกเนี่ยขึ้นอยู่กับการทำงานที่ดีต่อสุขภาพอย่างต่อเนื่องของระบบนิเวศและตระหนักว่าวัฏจักรของน้ำเนี่ยเป็นกระบวนการทางชีววิทยาที่สำคัญในการจัดการน้ำอย่างยั่งยืนนะครับ Fourth, financing. The radical increase in water sanitation investment are required to finance to sustainable development goals. According to UN Water Grants report released in 2017, the current level of the WASH it means water sanitation or hygiene. Financing is not sufficient to meet SDG target to achieve universal access to safe and affordable drinking water, adequate sanitation and hygiene. New source of the finance and better use of existing sources are a critical element of the enable environment are originally need to create if we are to meet our promise as the world begin its journey toward 2030. The current financing challenges are thrown into sharp relief. ข้อ 4 นะครับการจัดหาเงินทุนการลงทุนด้านน้ำและสุขาภิบาลเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อเงินทุน
พื่อเป้าหมายที่ยั่งยืนตามวาระของ UN Water Glass นะครับที่เผยแพร่ในปี 2560 ปัจจุบันการจัดหาเงินทุนของ Watch เนี่ยนั้นยังไม่เพียงพอที่จะบรรลุเป้าหมายของ SDG เพื่อทำให้ทุกคนนั้นเข้าถึงน้ำที่ปลอดภัยและราคาไม่แพงนะครับแหล่งเงินทุนใหม่ๆเนี่ยการที่ทำให้แหล่งทุนใหม่ๆดีขึ้นเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเอื้ออำนวยต่อสภาพแวดล้อมซึ่งเราต้องเร่งด่วนอย่างมากในการจะหาและทำตามสัญญาของเรานะครับ The third gender without safe drinking water adequate sanitation and hygiene facility at home and in place of water and education. It is disproportionately harder for the woman and girl to lead safe, productive, healthy life. Across low-income countries, women and girls have the primary responsibility for management of the household water supply, sanitation, and health offered. Fulfilling this role precludes any other achievement or the participation in their education, and their marginalization is compounded by the indignity and insecurity of having nowhere private to go to the toilet, addressing the need of the female in relation to water. Sanitation and hygiene is the key driving to achieve gender in achieving gender equality and unlocking the potential of half the global society. เพศเนี่ยข้อที่5นะครับก็คือเพศนั่นเองหากไม่มีน้ำดื่มที่ปลอดภัยและอำนวยความสะดวกด้านสุขอนามัยที่เพียงพอในบ้านเนี่ยและสถานะการทำงานและการศึกษามันยากขึ้นสำหรับผู้หญิงมากๆนะครับในประเทศที่มีรายได้น้อยเนี่ยผู้หญิงและเด็กเนี่ยมีความรับผิดชอบหลักในการจัดการน้ำประปาในครอบครัวและสุขภาพบ่อยครั้งที่ทำให้บทบาทนี้ให้ดีเนี่ยมันเป็นการขัดขวางอาชีพของพวกเขานั่นเองนะครับหรือว่าทำให้มีส่วนร่วมในการศึกษาน้อยลงการทำให้เป็นชายทำให้เรื่องความไม่เท่าเทียมของเพศเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นการที่ทำให้ความเท่าเทียมของเพศเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือจะช่วยแก้ปัญหาได้ครึ่งหนึ่งของสังคมโลกนะครับ The sixth is human life. Access to water and sanitation are recognized by the United Nations and human rights, reflecting the fundamental nature of this basic in every person's life. Lack of access to safe, sufficient, and affordable water, sanitation, and hygiene facility has a devastating effect on the health, dignity, and prosperity of the billion people, and had a significant consequence for the realization of the earthly human rights. People are right holders instead of the duty barrier of the providing water and sanitation, so with right holder can claim their right and duty barrier. Must be guaranteed right to the water and sanitation equally without the discrimination. ข้อที่6นะครับสิทธิมนุษยชนการเข้าถึงน้ำและสุขาภิบาลที่ได้รับการยอมรับจากสหประชาชาติว่าเป็นสิทธิมนุษยชนซึ่งสะท้อนถึงลักษณะพื้นฐานของชีวิตซึ่งการที่ขาดการเข้าถึงน้ำที่ปลอดภัยและราคาไม่แพงเนี่ยเป็นผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาพและความเจริญรุ่งเรืองของผู้คนหลายพันล้านและยังส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญที่ทำให้เราตระหนักถึงสิทธิมนุษยชนของคนอื่นๆนะครับ 7. Equality and wastewater. Good water equality is essential of human health, social and economic development, and the ecosystem. However, as the population grows and natural environment become degraded, ensuring there are sufficient and safe water supply for everyone is becoming increasingly sharing the major part of the solution to produce less pollution and improve the way we manage wastewater. A more circular and therefore more sustainable economy requires to the value of wastewater for its potential, rather than discard or ignore it. More than just alternate source of water,
safer water management could help protect our ecosystem and give us energy, nutrient and other recoverable material คุณภาพน้ำและน้ำที่เสียนะครับคุณภาพน้ำที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อสุขภาพของมนุษย์การพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจและระบบนิเวศอย่างไรก็ตามเมื่อประชากรเพิ่มขึ้นทำให้สภาพแวดล้อมของธรรมชาติเนี่ยเสื่อมโทรมลงนะครับดังนั้นเราต้องทำให้แน่ใจว่าเรามีน้ำที่เพียงพอและปลอดภัยสำหรับทุกคนเรื่องนี้กำลังกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายมากขึ้นส่วนสำคัญการแก้ปัญหาคือการผลิตมลพิษให้น้อยลงนะครับและปรับปรุงน้ำเสียให้มากยิ่งขึ้น Age scarcity Water scarcity can mean the scarcity in availability due to physical shortage or scarcity in accessory due to the failure of institution to ensure regular supply or due to the lack of adequate infrastructure. Water scarcity already affects every continent. Water use been growing globally as more than twice the rate of population increased the last century, and increased number of regions are reaching the limit at which water service can be sustained indefinitely, especially in arid region. ความขาดแคลนนะครับการขาดแคลนเนี้ยการขาดแคลนน้ำเนี่ยอาจหมายถึงความขาดแคลนในความพร้อมในการใช้งานทั้งแรงงานทางกายภาพหรือขาดแคลนการเข้าถึงเนื่องจากความล้มเหลวของสถาบันนะครับการขาดแคลนน้ำเนี่ยส่งผลต่อทุกทวีปการใช้น้ำมีการเติบโตทั่วโลกมากกว่า2 เท่าของอัตราการเพิ่มขึ้นในศตวรรษที่ผ่านมา Transboundary water is aquifer a lake a river basin shared by 2 or more countries support life and livelihood of vast number of people across the world in an era of the increased water state. How we manage this critical resource is vital to promoting peaceful cooperation and sustainable development. Deplete and degrade transboundary water supply to the potential to cause social unrest and spark conflict within and between countries with the impact of climate change combined with the demand of increasing population in economic growth require separation integrate approach to transboundary water resource management under rigor and institution framework and share benefit and costs น่านน้ำข้ามพรมแดนนะครับน่านน้ำข้ามพรมแดนคือชั้นหินอุ้มน้ำทะเลสาบลุ่มน้ำที่ร่วมกันใช้โดยตั้งแต่2 ประเทศขึ้นไปนะครับสนับสนุนซึ่งเป็นสิ่งที่สนับสนุนชีวิตการดำรงชีวิตของผู้คนจำนวนมากในยุคที่มีความกดดันของน้ำที่เพิ่มขึ้นทำให้การที่เราต้องจัดการทรัพยากรที่สำคัญเหล่านี้เนี่ยส่งผลต่อสันติภาพและการพัฒนาที่ยั่งยืนในระยะยาวนะครับ 10. Water and urbanization Urban areas are expected to absorb all of the world population growth over the next 4 decades as well as accommodating significant rural to urban migration. The vast majority of these people will be living overcrowded slums with inadequate, often non-existent water and sanitation service. Self-drinking water systems and adequate sanitation by the effective disposal of human waste will be essential to ensure steady and growth sustainable extending this service to the millions of urbanized currently unserved will play a key role in underpinning the health and security of the city, protecting economy and ecosystem and minimizing the risk of pandemic. น้ำและความเป็นเมืองนะครับเขตเมืองคาดว่าจะซับการเติบโตของประชากรโลกในอีก4 ศตวรรษข้างหน้าขออภัยครับในอีก4 ทศวรรษข้างหน้ารวมทั้งรองรับการย้ายถิ่นฐานจากชนบทสู่ตัวเมืองมีนัยสำคัญครับคนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะใส่สลัมที่แออัดยัดเยียดไปด้วยการบริการน้ำและสุขาภิบาลที่ไม่เพียงพอแล้วระบบน้ำดื่มที่ปลอดภัยสุขาภิบาลที่เพียงพอเนี่ยซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นการพัฒนาสิ่งเหล่านี้จะทำให้มีประสิทธิภาพมากพอสำหรับมนุษย์และให้เพียงพอต่อความจำเป็น
ว่าจะพอใช้แก่เมืองรอบๆได้อย่างยั่งยืนนะครับ Irrigation The benefit of having access to improved drinking water source can be already fully realized there. Realized there is also access to improved sanitation and adherence to good hygiene practices beyond the immediate obvious advantage of people being hydrated and healthy. Access to water, sanitation, and hygiene, no equally as much, has profound wider socio-economic impact, particularly for women and girls. The fact that water is the subject of the diocese target within the Sustainable Development Goal or SDG 6 is a testament to this fundamental role in public health and therefore the future of sustainable development indeed access to safe water and sanitation is human rights are recognized in 2010 by the United Nations General Assembly for the universal fulfillment of this right to become the reality we will need right system where resource capable in situation delivering service and changing behavior in resilient and appropriate way. Watch 11นะครับ Watch ประโยชน์ถึงการเข้าถึงน้ำดื่มที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้สามารถเข้าถึงได้อย่างเต็มที่และทำให้มั่นใจได้ว่าการปฏิบัติทางด้านสุขภาพอนามัยที่ดีเนี่ยจะทำให้ผู้คนเข้าถึงสุขาภิบาลและสุขอนามัยที่ดีขึ้นซึ่งเป็นองค์กรที่รวมกันเรียกเป็นชื่อย่อนะครับรวมกันขององค์กรเป็นชื่อว่า Watch Twelve Water, Food and Energy Water, Food and energy nexus is central of sustainable development. Demand for all the three is increasing, driven by the rising global population, rapid urbanization, changing diet, and economic growth. Agriculture is the largest consumer of the world's water resource, and more than one-quarter of the energy usage globally is spent on food production and supply. The inextricable linkage between these critical domains requires sustainable, integrated approach ensuring water and food security and sustainable agriculture and energy production worldwide. น้ำอาหารและพลังงานครับการเชื่อมโยงระหว่างน้ำอาหารและพลังงานเนี่ยเป็นศูนย์การพัฒนาการสำคัญที่ยั่งยืนความต้องการของทั้งสามเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยได้รับแรงหนุนจากประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นนะครับ The last one is chosen water, sanitation and hygiene. The benefit of having access to an improved drinking water source can be fulfilled realized when there is also access to improved sanitation and adherence to good hygiene practices beyond the immediate obvious advantage of people being hydrated and healthy. Access to water, sanitation and hygiene, known collectively as WASH, has profound wider socio-economic impact, particularly for women and girls. น้ำสุขาภิบาลและสุขอนามัยครับเพื่อประโยชน์ของการเข้าถึงแหล่งน้ำที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพซึ่งพัฒนาเพื่อให้ทุกคนได้รับการปฏิบัติทางด้านสุขอนามัยที่ดีจากน้ำซึ่งเป็นองค์กรที่รวมกันชื่อว่า WASH นะครับมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจในวงกว้างอย่างลึกซึ้งทั้งสำหรับเด็กและผู้หญิงความจริงที่ว่า WASH เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป้าหมายเฉพาะภายในการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งมีเป้าหมายคือ SDG 6 นะครับเป็นข้อพิสูจน์บทบาทพื้นฐานของสาธารณสุขซึ่งดังนั้นอนาคตการพัฒนาที่ยั่งยืนอันที่จริงการเข้าถึงน้ำที่ปลอดภัยและสุขาภิบาลนั้นเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานนะครับซึ่งยอมรับในปี 2010 โดยสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ
พื่อให้สิ่งเหล่านี้เป็นจริงได้อย่างทั่วถึงเราต้องมีระบบที่เหมาะสมสถาบันที่มีทรัพยากรที่ดีและมีความสามารถมากพอครับเพื่อทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นอย่างยืดหยุ่นและเหมาะสมขอบคุณครับ